Assalamu alaikum. Bangladesh sorkarke osónkho dónnobad Rohingyake manobik saájjo sóhojogita dewar zonno. Tiní sairgán jenosaid safar kempottú jenosaid safar ekkole óbolla saádde zedde háik no táile Gambiyar modde modde maiya salabólla buli óre añára jenosaid safar ekkole toiyari así. Añára ek górottu 10 tiya fari, 20 tiya fari, bekkúne tulatuli gorí óre de háik no táile keisar salabólla Gambiyare fucá dibolla hár ekzon jenosaid safar ekkole añára toiyari así. Añára modde maiya salai tákim. Ar de Tamittu fana basabólla agi ógede Jahida Begom. Íbaye hoibólla saádde Borma government e añár górottu zehetu añár don dolot accíl beggín fura de félai, añáttu uggúa nak ful loi óre fana basabólla agi Bangladecor mazé nak ful íba bisi loileyó Gambiyare tiya dibolla toiyari así. Tarfore añára modde maiya salai tákim. Kiyólla hoilé Bormar government ókkole añárare goijjé de jenosaid. Ar ze Gambiyar loi añár tiya lage de aró 88 lak Markin dollar, tiya faite 12 lak Markin dollar. Ar ettú uggúa jenosaid safar activist hoibólla saádde yián óiye de issue Musolman decor 57 decor YC issue, ziyanor zoriya UN ere zaire modot gora no zar. Zodi dan óile Musolmanottú modot gora foribo, ar zar insaf tattú modot gora foribo. Ziyanor zoriya UN e modot gori no fare, yiánolla buli óre jenosaid safar ókkole are ki hoódde gin, tará muk zubani loiyó. Añára Bormar mazé ehón añárare mara dóra beci goijjé. Tohón añárare beci ehón jenosaid goijjé, ehón añárare kiyóttu bái boin mari félaiye, kiyóttu baf ma mari félaiye, kiyóttu zamai mari félaiye, kiyóttu fuain mari félaiye. Te añárattu za kessú accíl ehón bekkún military hári dóri loi félaiye, tar gór duar bekkún fura de félaiye. Te fura de félaiye, añárar zoriya añárattu ehón añárare Bangladecor zagar mazé aiyóre añára ehón sára loi, sára loi bade añára ehón añára Bangladecor mazé aiyóre añára tarfore bacót táki. Te añárattu ehón ar gemmé hoóde añára buli añára góre añárattu ehón bisar saibólla buli añára ehón kucíc gorí, te añára ar dekí añárattu kessú nai. Te añára za kessú racon fai de añárattu no hái no loi, uaicca táki fare, tiraiccá táki fare, añára honó kessú besi gorí 10 tiya fare, 5 tiya fare diyóre añárattu ehón bisar saibólla buli añára ehón kucíc. Onora edduggún tiya keéngorí diba? Aró zete 88 lak tiya Amerikar tiya lagibo kes yián solaite. Yar modde onora edduggún tiya keéngorí faiba? Añárattu hókkol decor mazé Rohingya hoóde ín beci asé, te Rohingya hoóde ín bekkúnottu hókkol decottu mai fari, kuzi fari, tulatuli gorí óre, zetará di fare tará añára mani ar kes solaibólla buli añára ehón to kucíc gorí sai. Gambiyattu to añára kes yián solaibólla tiya lager buli hoór. Yiánolla buli zodi añárattu honó dibálla honó cókti yián añárattu nai. Ziyán añára kempottú kessú development kessú racon fai, racon mottor fai de, besi óre añára alhamdulillah kes yián solaibólla añára razi así. Accá, sasa, onora de racon besi bóle, onora de racon besi óile onora ki háiba? Añára kessú no hái, añára bát fai kessú no hái, faní hái, ete. Tó añára maa boinore ziyán rep goijjé, rep ore foticód niyan añára sai. Añára 10 tiya fari, 20 tiya fari, añára kes yián solaibólla razi así. Zodi torttu tiya no táile, yián añára rahó. Alhamdulillah, añára doriya bekkún toiyar así. Añára mani kullé duniyare bisar di, bisar gán mani ki Gambiyaye zimma loiye, mani Gambiyattu buli tiya foicá no kular. No kular de, mani ki tiyalla buli bisar gorí no farer buli hoór. Tarfore añára ki, añár nakor ful ibá di, ibá bisiyóre diyóre, mani ki añára bisar saibólla ki así, añára razi así. Jahida Khatunor family re 1 tarík September 2017 modde jenosaid gorí mari félaiye Tamir modde Burmese military. Ziyánor insafor acá asé Jahida Khatune Gambiyattu modde maiya solaibólla zodi modot lagile añár nakor modde uggúa nakful asé. Añár don dolot beggín háile félaiye, añáttu nakful ibá bari dibolla ar kessú nai. Añár nakful ibá besi óileyo Gambiyare fucá dibolla toiyari así. Tarfore añár insaf añí hámaká sai zaiyum buli óre Jahida Khatune international community muntu hobolla sar. Ziyánor insaf saf saf gorí buzá zar de Rohingya koum insaf saf de hé gán. Añárar zamaiyan mari félaiye, ziyán mari félaiye, fuain mari félaiye, bouain mari félaiye, zamaiyan mari félaiye. Tóile de asé Bangladecót aiyóre añára de asé ítara, e bisar gán de asé añára Bangladecót aiyóre diyí. Iyónoré diyí. Tóile de asé ítarattú tiya lager buli hoór Gambiya tarattú. Tóile de añára de Bormáttu kessú aní no fari, zura ham ful asé, ín besi óileyo añára de hossá dibálla sai, hossá dibálla sai. 2 kuthi tiyar de asé doulot accíl añárattí, añárattí. Te de asé ín beggún de asé sorkare loi félaiye. Te añárattú eçé Bangladecót aiyóre ziyán fari yían sukor faní féla forer, hañda forer, rañda forer, nati futi fuzzi aindilla buli óre de asé tola fara diyóre táka forer. Te añárar Bormaye endilla goijjé de, añárattú eçé endilla duk fa.